Hidi kethe jo kelang mi ringti. Lapu na sitame lang bom ta do jo. Dak an ke itum Karbi Anglong lo sitame ladak alam ke Kengsang aso atum si kedo ke-ong. Kengsang atum ahidi si ke-ong, dak alam ke Arleng atum ahidi ave. Lapen ke dak alam ke Karbi atum ahem sitame ave, adon arap sitame, don donni pu sitame ave. Dak alam ke Kengsang aso si penang an ke-ong. Karbi Anglong alongle pu sitame Karbi atum abang tovar arai dode lapen ke hidi heihui cherai dunde ajok jo bang penang an Kengsang aso atum si lahai hidi heihui alongle kethe heihui anta cherai laplo. Lasonsi nangcherai bom ta thek jongsi ilitum Karbi atum matha pangching dunde, matha krang krang, athak pen matha krang krang le putangte mo lahai alongle hidi la-an ke-ong sitame bang Kengsang aso atum along kaprek kaprek nahok adim along sitame cherai lap ta thek lapen ke cherai detlo putangte Karbi Anglong arlo sitame Kengsang akhei aso nangchanpon thek, nangrepo, nangplangpo, nangphipo. Sitame ilitum Karbi atum ke nangdukbom nangboibompo lapen akhei sitame chanchedetpo. Chanchedetpo lapen do athak thai athak adim sitame avelo. Lasi neli nanglitum aphan chiningri lapuson het tovar arai kedo akung kedo hidi lapen ke tovar arai kedo alongle abang ke un-an pen sitame emethang Karbi methang Arleng atum si un-an pen sitame cherai dun nangji pusi neli ahin pen kadokave aphan sitame chiningrilo lapen ke birta sitame pachinilo. La-an vesi neli lam ington ikkokpo. Adap akeme dome thakme, kardom.